Mi a go a di embassy. Oh Lord. No, sir. What? No, sir. Excuse me. Ladies and gentlemen, we'll be taking numbers from 1 to 3. And the rest a unu, unu go home. Four. Excuse me, sir. Di man seh him a tek from 1 to, unu come off. Get on yuh yard. Visa nah run. Hello. Call the first one for me, sir. A mi a di first one. A mi. A from morning mi up yah ask dem. No bathroom mi just a come from. A toilet, ask anybody, a toilet mi just a come from. And that's why dem siddung up yah, unu wicked and tan bad, yuh see. Number 1. Go up more, man. Go up more. Step forward. Come on, please. Passport, birth paper and receipt, please. Mi backside, mi lef fi mi dem. Okay. Oh, yuh can look fi it pon di computer. Praise the Lord, brother. Okay. Praise the Lord, brother. Yeah? Something, sir. Go right ahead, miss. Mi seh, sir, mi coulda gone foreign long time, yuh know. But mi seh mi nah go di bandolo way, mi waan go di right way. Oh, is that true? Because mi can carry yuh go up a Park Lane, weh dem a sell di bandolo visa dem. Oh, yeah? Yeah. Worse like how di JLP win, 40 grand a yuh get it. Okay. Tell me something. Yes. What's your purpose of going to the United States? United States, sir? Yes, ma'am. Mi never tell yuh seh mi waan go United States, sir. Mi seh mi waan go to Florida. Okay. Ma'am? Yes, sir. It seems that you're quite straightforward and honest. Yes, sir, yes. That's why you will be heading straight forward to the Half Way Tree police station. To the weh, sir? Di man weh siddung on di chair can hear from mic. Tell yuh di honest truth, sir. Hi, hi, hello, hello, hello. This is government property. Please sit. Go that way for me, please. Sure. Don't bother go and get one. Come back, man. Sure. One to go, two more leave. Go over to the next seat. Go over to the next seat. Dem gonna call yuh soon. Yes, yeah, I saw, right. I saw dem do it. Go more. Yeah, she bright. If she bright. She lie, yuh see. And it look tea. Yes. One gone, two to go. Check, check, check. Next number, please. Look, when yuh go up deh, yuh see, tell pure lie. Lie? Yuh nuh see di woman go up deh and tell di truth and dem nuh give her room. Yuh married? Next number, please. Tell dem seh yuh divorce today. And if yuh have pickney, tell dem seh a nuh fi yuh. And if yuh a work, tell dem seh yuh nah work. Yuh are well. I'm underneath the cloth. I won't tell yuh no lie. Good morning, sir. Morning. Passport, birth paper, and receipt, please. Here you go, sir. Okay, what's your name, sir? After yuh never tell mi yuh name. Name, please. Jermaine Junior, sir. Okay. You married? No, I divorced this morning, sir. Okay. You have any kids? No, no, I recently found out that it wasn't mine, sir. Okay. Are you currently working at this time? Working, sir? No, no, sir. No, no, gwaan pon di gully side, sir. Rough. Okay. But, sir, it says here that you're currently employed at D&G, sir. Me, sir? Yes, you. No, sir, that's my twin brother, sir. A mi twin brother that. Twin brother? Yeah. Right here seh that you have three kids. And you are also married. No, sir, no, sir, that is wrong, sir. Sir, you know what? I'm sorry to say I can't grant you a visa at this time. Come back next year, the same time. But, sir, sir, hold on, let me tell you the truth, sir. A di lady inna di line a while ago tell mi seh fi lie, sir. Everything correct, sir. Mi married, sir. Mi have three kids, sir. All right, you know what? You know what? Let the lady in the line give you a visa. Take him away from her, please. Come on. Yuh so yuh tell mi fi go up, go lie, and mek dem turn mi down. Mi tell yuh, mi tell yuh fi lie. And that's what happen to unu nowadays, unu too doggone lie. And pon top a it, thief. Yes. Hello. Hello. How much finger this? Mi woulda haffi feel it. Yuh haffi what? Mi woulda haffi feel it. Alright, feel mi finger, see it yah. Him cyaan see. Him nah get it. So wait, a weh yuh a go? A foreign. Where? Florida. Go do what? Yuh cyaan see fi step up pon di plane, but go along up deh, go along. Go along. Call the next one for me, please. And the next one is blind, so escort him for me, please. Fi help yuh go up deh? Yuh woulda never go up deh. Mek somebody else help yuh. Fi yuh come here and let go fi yuh mouth, so what happen? Yuh cyaan stop chat now. Aye, Mister D. Alright, mi gonna call. Next number, please. Yuh can help mi, sir? Mi have a eye problem. Yuh have a what problem? Eye problem. Tell Massa, hold on. Then how yuh reach up here? How yuh reach up here? It don't have a eye problem. Tell di man seh yuh cyaan see. Mi cyaan see. Mi blind. Then a dat yuh fi tell mi long time, man. Come, gi mi yuh hand. Hold on, hold on. Then mek yuh a walk so fast. Buck cock a fall down. Tap, two tap, tap, gone, one left to go. Sit down, sit down. Oh, seat deh yah fi mi? Yeah, man, seat deh yah fi yuh. But Morning, sir. Good morning, sir. Birth paper, receipt and passport, please. Bwoy, mi nuh know which one a which, yuh know, hold this. Okay. What's your name, sir? My name is George Martin. George Martin, okay. You working at this time, sir? No, sir. Okay. You married? No, sir. You can't see, right? No, sir, not a thing. Okay. So if I give you a visa, you will see it? No, sir. Di man cyaan see, all yuh give man see and him cyaan see. You know what? Congratulations, sir. I'm going to give you a 10 year. Yes! Yes, goodbye! My God! Mi a go need some help off a Wait, wait, mi will help yuh, mi will help yuh, come. Yes! Mi nuh want dem pick yuh visa. Bwoy! Bless you, Mister Blind Man. God bless you. Yes, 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 yes. I will be coming on the plane with you. God bless him. You see? Take care. I God is so good to me. Guide him to a taxi fi mi, yuh hear? Oh. And make sure. It look like visa a run. It look like two nuh get, but two a get. Di blind man get, mi must get mine. Oh, Lord. Di last number fi di day, number 4. Di last number fi di day, number 4. Oh. You know what? It's like everybody done. So better fi just pack up and go home now. Okay, no problem. Yeah, we Ah, yuh don't call mi name yet. But I've been saying number 4. How are you? After mi nuh name number 4. What? Hello. Mi name Sister of Faith. Sister of Eight? Faith. Faith, come. Thanks. None a dat if yuh seh Sister of Eight. Eight what? Hello. Morning, ma'am. God bless you. What's your name, ma'am? Sister of Faith. Sister of Faith. You know, before we go any further, can we bow our head in a word of prayer? Sure. Oh my God. As I look down on this man right about now, who about to give me the visa into the book and let me leave up on the gully bank. I pray. You have a kid, you have a son, right? Yes. I'm 14-year-old, right? No, he's 15. 1 year different. 1 year. You see, I'm good. You know, so that boy is gonna pass his JXC exam and go to a big high school in Jamaica. Oh, really? He's been studying very well. Very well. Likkle bwoy dunce like a bat. But look here now. You supposed to give me the visa because Father Oolong send me up here. Oh, really? Father Oolong is my friend. Yeah, look pon the line, you see mi passport, you can just stamp it in here. Okay, I saw your name. Yes, girly. Okay, you said you know Father Oolong, right? He's a good friend of mine. We go to church and he teach me Bible study and the whole something. Okay, you know what? Today, I'm gonna ask you questions from the Bible. Ask me any question, man, any question. Okay. The first question, where were Jesus from? Where were Jesus from? Yes. Oh, then mi think the man weh go ask mi one hard, hard question. Everybody know seh Jesus come from Kingston. Okay, that's one. That's, okay, yes. Where were Jesus' disciples from? No. Capleton come from Islington. Buju Banton come from Red Hills Road. And the rest of dem come from the surrounding area. Okay. Yes, that's two. Two right. Tell me something. Yes. How did Jesus' disciples travel? Oh, Jesus and him disciples, oh, dem used to travel inna one Mercedes Benz. I thought they travel in one Accord. No, sir, inna those days, Accord never make yet. Okay. Well, you know what? Yes. I'm sorry to say. No, you nuh have nothing fi sorry about. You don't have a thing to sorry. Just mark the same thing pon that, and I will catch in the blind man on the plane. He nah left mi, no. Thank you. You see it? You see you bleach out face Sandy. You see you look at the topic. I tell you seh this gonna be the 22 time, and today mi must get a seat. See the man saying sorry. Sorry seh unu nuh get none. Unu go away and leave mi alone. Ma'am, I'm sorry, I can't grant you a visa. You can't grant mi, your mama. I want the box. I want the box. Do. Do, mi a beg unu, do. Mi can't come back again, Lord. Isolin gonna kill mi. Do. Mister Security Man, talk to him fi mi now. Miss, it used to be 1 year time before you could come back. Now we cut it down to 2 months. Mi can come back 2 months? Yes, ma'am. Mi can come back inna 2 months? 2 months time. But Isolin, oh Lord Jesus. You cannot. You see likkle beady eye bwoy. This gonna be the only part time I might take a chair and lick. See, if you ever put it down. Go so. A people like unu give people bad name. I'm a Black Star time, mi a call Black Star time, we do something, man. Black, sir. But yuh know what, there's something yah mi nuh like. Mi seh after mi tear down the whole a town likkle while, yuh know. Mi seh gunshot more than people. Mi seh mi tek up mi fast life, yuh know, seh mi a go inna Coronation Market now. Weh mi a go in deh go look some food, yuh know. And mi seh when mi put foot inna Coronation Market, when mi look, mi see two old woman, one with a ratchet and one with a half a lass. Kiss mi ratchet. So mi seh, no, Isolin. How just enough fi yuh? So mi seh, all right. Mek mi see mi can tek miself come out a market now. When mi look, four bwoy come in with four hell of a gun. Kiss mi raatid. Hear the bwoy dem to mi now, no. Hear the bwoy dem to the whole a market now, no. Lock the, ooh. Mi done talk fi wait fi hear gate. Mic, number 7 mic, number 7 mic. Mi seh mi did tek up the whole a mi foot inna mi hand and just mek a raatid headers over one fence. Mi seh when mi mek the headers over the fence, mi seh one a the bwoy dem sight mi. And mi seh the bwoy line mi up with some gunshot. Mi seh, "Kuya, kuya, kuya, kuya." Lord have his mercy. Hey, a one thing mi haffi tell unu still, yuh know. If unu can't play hopscotch or dandy shandy, try nuh venture town. Fuck! That, hold on. Black. Yo! Anybody call out to mi from morning? No, mi nuh hear no phone ring. No, nobody nuh call the phone? Yuh nuh hear mi seh no? Christ. I wonder if girlie get through. Why, Father? Do deliver mi, do. Mek di Jezebel and di pestilence get di visa and come outta wi eyesight. Lord have his mercy. I tired a da gyal deh now. Trust mi, I tired a it. I tired a da gyal deh big time. All she do is just come mess round people life and she cyaan walk and trust. Kiss mi rattid. I don't know she nuh open up a housing trust and try di business. Oops. I still live. Mi rattid. I still live. Girlie, a yuh dat? Jesus have it. I still live. Eh? Mi got something fi talk to yuh bout. What happen? Yuh get di visa? I still live, mek mi talk to yuh, yuh know. Mi talk to yuh, a wah? I still live. What happen, yuh see? Mi go up deh dis time, I still live, like a dis. Eh. And mi swear seh mi gonna get di visa. Yuh swear? I still live, di likkle beady eye bwoy. Di same black one weh yuh go to di first time yuh go up deh. A him yuh catch? Mm-hmm. I still live, di man ask mi three question outta di Bible. I still live. Girlie, tell mi seh yuh nuh, 'cause mi see yuh deh study di Bible. Yes, I still live, but mi study di Bible di wrong way. Di man ask mi which part Jesus come from. Then, girlie, everybody know which part Jesus come from. Yes. So mi tell him seh town. Jesus come from town. Then I still live, look around. Everybody yuh ask weh dem come from, weh dem seh? Dem come from Kingston. No, then him nuh must come from deh so. Girlie, man, no, I still, man. That is not only that, yuh know. Yes, I still live. And when him ask mi seh which part Jesus disciple dem come from, I seh, and a mi seh so, yuh know, a dem deh pon di radio tell people seh dem a disciple. So yuh tell dem weh di disciple go do? Yes. Weh yuh tell dem seh? Seh Capleton come from Islington. And Buju Banton come from Red Hills Road. And di rest a dem come from di surrounding area. I still live, di man tell mi seh mi must come back in 3 months' time. Girlie, girlie. Yes. I gonna tell yuh di honest truth, yuh see. Yes. I gonna tell yuh di honest truth. Love foreign. I still live, don't mek mi fi cuss bad word up yah today, yuh know. But girlie, look how much a temptation yuh try up a embassy. Eh? Look how much time yuh go up a embassy go try and dem fail yuh. I still live. Girlie, go try something else. Yuh know what, I still live? Don't, because mi so skinny, mi cyaan die fi yuh, yuh know, I still live. I still live, don't mek mi, yuh look at I still live. What? Don't run, mi a talk to yuh. I still live, mek mi tell yuh something, I still live. Yes, di foreign duppy might bite wi, but I still live, listen to mi. I still live. Eh. Yuh see seh how di chat people dem waan kill off everybody down yah. Then mi nuh see wah gwaan, girlie. I still live, mi waan go foreign. I still live, even if I Nah, look here, look here. It's all right. I seh when di foreign duppy lick some a wi, all when wi nuh have nothing go up a foreign go do, wi waan broke wi neck go up a foreign. Like wi frighten. No, I still live. Foreign a good place, yuh can go up deh and go back to school. Girlie! A who tell yuh seh foreign a good place? Aye, yuh did know seh di first place, di first place weh anytime Jamaican lef from down a yard yah so, yuh know, di first place dem put wi inna down inna di basin. Then I still live. Wah? If mi haffi go a foreign and go inna di basin. Talk deh, girl. Mi have one big old wash pan round deh. Mi prefer fi go inna di wash pan. Yes, a so mi seh too. But girlie, yuh see down inna di basin now? Down inna di basin weh dem have di heater, di boiler, di cooler, di washer, di dryer, di stove and everything. Aye, and yuh see when di basin cyaan hold yuh now? Uh-huh. Dem just send yuh up inna di matic. Aye, mi nuh I still live. Foreign. Come here, sit down. Mi nuh frighten. Mi nuh waan go inna di matic. I don't want to go in here. Dem woulda shoot mi out. Mi rather mi one room. Hold on, Icelyn. Yes. Look yah now, mi love. Mi downtown a hear dem bwoy a talk bout big ting deh pon di radio. Kiss mi right. Darling. Horse race, mi love. One ratty trifecta run out a race horse today. Hold on. Icelyn, hold on, mi have something fi tell yuh. Wah yuh have fi tell mi now, girlie? Mi have some money inna yuh know where. Mi cyaan tek it out in front di neighbour dem. Yeah, 'cause So if yuh buy di horse, Yes. and di horse win, Yeah. we just split di dividends. But yuh nuh gi mi no money. Then Icelyn, di money is right here. So hold on now, hold on. How dis sound? If di horse win, we split di money in two. But if di horse lose, yuh deh pon yuh own. No, eh? Mi deh pon my own. Den nuh so it go. Then how now yuh money nuh come in yet? Icelyn, yuh nuh memba when mi put yuh up deh? If mi nuh get di visa up so, mi coulda buy it. Because Icelyn, mi cyaan leave mi money down a yard, mi bredda wi tek it up. So mi sleep wid it, mi bathe wid it, mi go a bathroom wid it. All right, that's not more, girl. Turn on di radio, Icelyn. Don't say nothing more. Hold on. They take the back stretch. They've left the seven. They make their way toward the six. She's Roaming pilots them along, leading up by almost four lengths. Rush to Victory kept there in second. A break back to Full Fare. Jack in the Box races next as they pass the six. Shadows joins these and now begins to make a run after those leaders. These are followed through by Miss Betty G, Magnificent Warrior. Awa! Girlie! Girlie! Icelyn! Hold on, hold on, hold on. Mira, Icelyn, current gone. Mi backside, Icelyn, dem a fire shot. Awa! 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 Mira! Hey! Hey! Icelyn! Weh, weh Icelyn? Why? Mi chest! Weh Icelyn? Oh God! Oh God! Weh Icelyn deh? Weh Icelyn? Icelyn? Icelyn, what happened? Nada! Why? Icelyn! What happened? What? Come. What? Nada! Nada! Icelyn! Icelyn! Sinting drop out. Icelyn, hold di sinting. It drop, Icelyn. Already? Icelyn. Gimme it, gimme it, gimme it. Put it up. Lord. I, unu see di reason why mi waan go a foreign? Unu see? What hour? Hey! Hey! Mi seh, Icelyn, if I did ever have three more Mi backside, Icelyn, mi backside. Dat di bingo deh, Fargo. Bingo time. Come set a deck, mi waan bout four book. I think the first one. Learn yuh fi string up miself. Gimme di ball, 'cause yuh know a mi first always a call. Love di ball. Four book yuh want? Put down yuh money, put down yuh money, put down yuh money. Five. Bingo. Yuh ready fi mi now? 89. Mi a sweat already. Call di number. Number 91. Unu fi tek book wid big number. Hold on, hold on. Unu up yah carry on wid illegal gambling. I seh, come yah. Yes, I want yuh to see mi name big and game now, man. I seh, mi seh, come yah. I mek yuh so annoying face, man. How much time mi fi tell yuh seh if yuh waan gamble inna yuh yard, yuh fi get a permit? Girl, yuh look pon mi and tell mi seh mi can gamble inna mi own yard, 'cause mi private in deh. Face, leave mi alone, please. I seh, girl, yuh don't have no sense. Yuh hear mi seh? And put on mi hand, sir. Di soup tell mi seh I must cease and lock up any illegal gambling that mi see going around. And as far as mi see, a dat unu a gwaan up yah. See, now unu a play bingo. After dat, three card, den blackjack, den pamito. Yuh mean domino? Yuh know dat mi seh. As a matter of fact, I seh, I gwaan fi go on a ticket. Any ticket yuh want write, come put on it here, sir. 'Cause dat supposed to be at least a grand. Try 17 grand. A wah? Seh wah right who? I seh. Wah? Seh mi five book deh. Yuh know dat if yuh talk bout a come inna di damn game. No, yuh seh di soup seh fi lock up anybody who a gamble illegally. Well, massa, with dem bring the money inna di pot, it is no longer illegal. Everybody have the money there. Anyway, legal tender. Number G inna the 12 line. Aye, aye, a nuh reverse bingo wi a play, yuh know. Number 98. Mi mean 89. Hold on, marking. 89. Which line that inna? That what, the J line. Looking at the J line. Yeah, a must inna the jackass line wi a look fi true. Wah do that damn idiot yah? Yuh know seh mi nuh like gamble wid unu. Number 32. Which line that inna? The F line, yuh nuh know that? Mi a sweat, mi a sweat. Yes, 'cause yuh a fool. Yuh must a sweat. Hey, look at that. Already read the bingo number dem, man. Number O. Go weh. Yuh face spot up, spot up like some graffiti wall downtown. Go weh. A nuh chat to mi. Which seat car? Girl, yuh want mi to yuh? A who yuh fi ask mi want to mi? Nuh bother mi. Oh, a just because the question dem did too hard, a that's why mi nuh get the visa. But mi a go a foreign and lef unu pon the gully side. Oh, so what happen? Icelyn, wah yuh up a yard a do? Come, girlie, come join in now. Icelyn, a bingo yuh a play? Yuh blind? And yuh, Mister Policeman, yuh, mi raatid. A what kinda plane yuh fly come up yah? Yuh look like a pilot. Look here. Look here. This mean that I am a good cop, and this one mean I am a very good cop. Yuh a good cop. Him a good cop. And last week yuh come up yah, instead of yuh protect mi and Icelyn, yuh dive over the fence wid Icelyn and mi, and yuh a talk bout seh yuh a good cop. The police dem should, yuh know seh the commissioner gonna take yuh out of the force. Icelyn, how much money inna the pot? 17,000, girlie. 17,000 inna the pot? Icelyn, 17,000 inna the pot? Eh? Whole a 17,000. All right, yuh chat too much, man. Icelyn, 17,000 inna the pot? Yuh want mi buy yuh three book? Three book? A bribe yuh a bribe mi? A bribe yuh a bribe mi? Wah mi a do wid three book? Wah the backside mi a do wid three book? Nuh fi play. Icelyn, gi mi five book, the policeman wi pay fi it. Come, then, that every time, come. Move out of the way, move out of the way, gi mi the bag. Girl, wah yuh a do wid five book? Gi mi the bag, eh? Girl, lef the bag. Yuh just come here and want call bag. Gi mi this bag. No, man, every time girlie call, we lucky. Yuh know seh too much rat never dig good hole, girlie, the case call the number, yuh hear, man? Look here, mi haffi play fi win some money because mi have mi partner fi pay. A three hand mi have in deh. Wah yuh wanna do wid three hand inna partner? Oh, one hand fi buy the visa, one fi traveling expense, and one, if mi nuh get the visa, mi can go downtown go buy it. Yuh must think seh visa sell a shop. If yuh must know, mi love everything sell a Jamaica. All of yuh nuh know the right connection. All right, number into the 11 line, 29. Mi a sweat. Yuh dummy. Yuh is a big old jackass. No 11 line nuh deh deh. And number 11. Put the number 11 down. All right, come again. Come, girlie, call up the number, man. Call up the number. Into the N line, 30. 30. 30. 30. 30, 30. 39. 39. All right. Somebody shake the bag, man. Somebody shake the bag. All right, good, good. Let it go, let it go, let it go. Girlie, mi case calling number, no, man. Into the O line. You can't hear me, right? Two. Girlie, wah yuh look over fence fah? A wah? Yuh mad? Look pon the number. Look pon, mi cyaan call dem yah two number yah. Wah mek? Because the DJ dem busy seh mi nuh fi see so. So wah wrong wid call two? Yuh, mi backside. I seh yuh can. Mek mi call it slowly. Number 22. I still in mark one. This one fi mi. Give mi some marker nuh, man. Weh di backside? Di marker dem deh deh, man. See dem deh, man. All right, this. Come, mi case, call di next number. All right, again. Number into the all line, 50. Bingo, 50. Mi nuh call di next number behind di 50. Then yuh seh 50, girl. Mi nuh call di next number. I'm talking, I'm talking, I'm talking. 50. 50. It look like it set up and it set. Girl, mek mi see, mek mi see, girl, mek mi see, mek mi see. 55, all woman, bingo! Bingo, bingo, all woman, mi bingo, mi bingo. Yo, yuh nuh bingo, yuh nuh, Iceline. Yeah, man, she bingo, man. Four call? Yeah, man, four call, four call. Cause mi a sweat. Iceline, check mi card, check mi card. Iceline, yuh lucky. Mi always lucky, yuh know yuh can't. A wah smell so? Oops, oops. Iceline, yuh ease yuhself. No, look here, girl. Yuh a nasty somebody, Iceline. Sorry, man, excuse me. Dem nastiness. Gentle people, excuse me, no. Aisle a di bingo yuh go fart. I do it and so does you. Excuse me. All right, all right. Go use di latrine, man. Hey, unu nuh start di next game till mi come back here. Christ have mercy. Christ. Yuh know seh every time dat woman deh win bingo, she always go inna di latrine. A must inna deh seh yuh obeah man deh. Christ, boy. Good afternoon. Oh, God. What? Girlie, man, yuh drop. Oh, yuh so fast. I, oh, di bike, girlie, eh? Take yuh. I go downtown, mi a go downtown. Come on. Beg yuh right, go downtown. Come on. Oh, di bike now move. All right, go on, man, yuh crash. Jesus, Daddy! No! No! Iceline, mi sorry. Daddy! Daddy, Daddy, Daddy! Stop, stop, stop! Daddy! Stop, stop! Lefty, lefty. Daddy! Jesus, have mercy. Lord, yeah, mi shit up di whole a mi soul. Daddy! Yeah, Iceline, mi sorry. Mi son. Hey, a which one a unu waan do, do? Girlie, yuh nearly kill di poor woman. Sorry, Iceline. Girlie, girlie. Di whole a mi mess up. Yuh ever sleep a prison yet? No. Yuh waan sleep a prison tonight, girl? No. Look here now, Lance. Mi can talk to yuh. Savior Lance? Jesus. Yes. No, man. I am long face by birth. No, yuh need, look here. Lend mi $5,000, mi put inna di bingo game. I give it back, right back to yuh when mi win. Hold on deh. Come talk inna yuh good ears. Lend mi $5,000 until when mi win, mi give yuh back. Girlie, mi must lend yuh money. Girl, how much money yuh owe mi, girlie? But yuh nuh haffi tell everybody seh mi owe yuh money. A between yuh. Girl, every week, sir. Good have mercy, man. Nuh bother wid it. Nuh bother wid it. Yo, unu lend mi two book. Mi pay unu when No, no, mi nuh deh pon it, girlie. Mi a lose mi money. Iceline win mi money and gone inna latrine. Lend mi two book, do. I seh tek yuh hand off a dem, girl. All right, mi watch unu. Let mi call di bingo book. No, no, this is not Atlantic City. Hey, girlie. A who dat? Hey, girlie. Mi bredda, mi bredda come. Junior, wah gwaan, a mi bredda. Wah, mi bredda? Wah yuh mean, why mi a move so? Wah yuh mean? So mi go down a di yard and mi nuh see no food. What? Mi go down a di yard and mi nuh see no food. How yuh mean yuh go down a di, yuh look inna di kitchen? How yuh mean mi look inna di kitchen? Yuh look inna di pot? Yeah. Yuh see any food in deh? No. Dat mean seh mi nuh cook. So a fool yuh a tek mi fah? What? A fool yuh a tek mi fah? Oh, mi fi tek, yuh think seh $30,000 weh yuh gi mi can cook? Mi use it and pay mi partner and gamble. I mean, Iceline win di money right deh so and gone inna di toilet. And do what wid mi money? Mi borrow it fi gamble and Iceline gone. Down yah wid di ugly long face police bwoy. No, mi win. And Iceline tek di money and gone inna di latrine. Hey, girl, man, yuh a raise yuh voice pon mi. Mi a raise my voice pon yuh? How yuh mean? Likkle bwoy, mi a Hey, yuh know, as a matter of fact. Daddy, I want you. Now, mi bredda. Yeah, yes, man. Hey, yuh know, as a matter of fact, mi a go down di road a call up mi name inna bare things. Mi a call up yuh name inna bare things? How yuh mean? So who tell di man dem seh mi have grenade and bomb round di yard? Mi tell Tell somebody seh yuh have grenade and bomb. How yuh mean? No, yuh walk and thief di politician box fi di Labourite dem. A it a feed yuh. How yuh mean? So yuh see, yuh thief fi di Labourite, and when yuh done, yuh go thief fi PNP, mi gonna tell Portia pon yuh. Hey, girlie. Hey, girlie. Yuh know what? As a matter of fact, a run mi a go inna di yard. Now mek sure seh mi come back yah, food round deh. Go inna di yard, there's no. I wonder where Isolin a go. Isolin, policeman, see di bwoy tek up Isolin same thing. Yuh see yuh? See deh now? Mi a tell Isolin. Yuh see policeman turn up right, yuh see yuh? Girlie! Mi nah pay fi nothing. Girlie! Anything yuh bredda tek up offa mi stall, yuh pay for it. Isolin, mi nah pay fi nothing. Yuh see yuh long face bwoy? Eh? Yuh see yuh? Yuh turn up right. What yuh mean? So yuh nuh police? I don't see a thing. I never see nothing. Yuh see yuh? Yuh worthless and talk bout seh yuh shoulda be ashamed of di uniform yuh inna. Eh? Look how yuh look. I'm proud to wear it. Yuh should never wear di uniform. Yuh mek di likkle bwoy, likkle, likkle bwoy, thief and yuh nuh lock him up. But those are nothing. Yuh see, anytime I grab him, straight over GP. Isolin, come out of di toilet, we ready. Girlie, mi coming, man. I want yuh, man. Mi seh, gi mi a book. Girlie, go borrow money and come set. Lend mi a book now, man. No. How dat? Oh, lend mi a book. Somebody a call? What's up? Hold on deh first. Come. Hello. Hi. Wait now, unu wait now, man. Unu a crowd, crowd di woman. It's me she come for. It's me she come for. Too much nice, man. Too much. Hello. Are you sure? You're looking for Ochi Rios? Oh, are you looking for Dunn's River Fall or Negril? They are not up here. If you need to find it, you need to take the bus, go somewhere else. Hello, what? Hi, I'm here for Isolin Thomas. And where you come from? I'm here from the United States of America. I'm an immigration officer. I'm looking for Isolin Thomas. Is she here? Hi. White woman. Who are you calling white woman? All right then, hippie. I am not a hippie. All right, Yankee. I am not a Yankee. All right, cracker. Yes, mi love. Isolin! Girlie, what is it? One white woman out here, she white like a chalk, mi love. She says she's from the Immunization and Nationalization. Girlie! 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 Huh? Ask her who she be, where she come from, and weh she name. Isolin seh who you is, where you come from, and what is your name? I'm an immigration officer. I'm from the United States of America, and I'm here for Isolin Thomas. I'm here to deliver her grandson. He's been deemed a menace to society by the United States of America, and as part of his probation, he will have to stay here in Jamaica with her for a period of 1 year. After that, he will be returned as he is property of the United States of America. Malcolm? Lord, it look like seh doo-doo run inna dem family. If yuh apply more. Him a wear Pampers. Who's you up here calling property? I look like your property? A piece of land? A building? Come on, yo. You see? You see? You and your mouth. That's the same arrogant attitude that got you into trouble in the first place. Well, guess what? My mouth was given to speak. I'm gonna speak when I want to. Do you want to go back to America and serve jail time, or do you want to stay here in Jamaica and serve your probation? Fine, I have the right to remain silent. Thank you. Got it. Now back to you. Man, what the fuck? Somebody, hey, somebody hold mi, man. Somebody hold mi, the woman. Somebody hold mi. Somebody, no, girl, no, let me go. No, girl, no, girl. No, girl, no. No, girl, no. But listen to me. Girlie, girlie, she mean, she need to talk to you, girlie. I am not an immunization officer. I am an immigration officer. See, U.S. immigration. I'm from the United States. Yes, girlie. Yuh see, she, a dem people yah, a di people weh process yuh paper fi mek yuh go a foreign. What a wicked somebody like a yuh. And yuh hear mi up here talk to di woman so bad. Dem mek it long face inna have no. Excuse me, Miss Interracial Woman. I'm so apologize. I never know which. I a pipe. Yuh nuh have no pipe like dat inna yuh. Look here now, miss. I'm so sorry fi honour. Yuh know, I never know which part yuh come from, yuh know. Isilin, come out now, Isilin. Girlie, I am coming. Isilin a di real ting. A di visa woman. Isilin, if yuh see di ear. Isilin, dis a nuh extension, mi love. Isilin, di ear. A what kinda colour dat? It look like a bronze. Eh? No, gold, gold. It's a gold, Isilin, yuh blonde? I'm a blonde. Yuh are a blonde. Yes. Isilin, Blondie out yah, come now. Girlie! Den a who him? Look yah now. Unu hear mi, mi a beg unu do, yuh see, there are certain things in life unu cyaan just rush, yuh know. Isilin, hold on, mi waan fi find out who dis bwoy out yah. Who him? He is Isilin's grandson, and he will be staying here for the period of 1 year. Yo, I can speak for myself, all right? Who's you inquiring about? Somebody hold mi! Somebody hold mi again! Unu let mi go, man! Unu let mi go now! A wid di boxer, let mi go now, man! No, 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 girlie, no. Excuse me, listen, I really need to talk to Isilin Thomas. Wait. Wait, where is Isilin Thomas? Huh? Where is Miss Thomas? What? Isilin into di bathroom, mi love. Yes, ma'am. Wait a minute. You mean to tell me that is a restroom? Restroom? Rest mi. I seh, wake up. Wait, a dat yuh call restroom? White woman, when yuh tired, yuh go inna dat go rest. Wake up. Inna dat deh stinking place deh yuh rest. Oh my God. Isilin inna restroom. If I laugh, I dead. Girlie, eh? My restroom bigger than dat. No, mi love, Isilin in, mi love. Let mi tell yuh something. Some people in Jamaica call it bathroom. Some call it toilet. Some call it latrine. But as fi mi, mi call it shit. Hey, girlie, stop it deh so, stop it deh so. Stop it deh so, stop it deh so, man. Christ. Why yuh deh so, yuh, sometimes yuh must learn fi keep a yuh mouth, man. Fuck. Christ. But, wait. So, how yuh seh out dat to mi now? See her deh, Isilin, see her deh behind yuh. Hi, Miss Thomas. Wow! A di real ting. A white woman fi true. Yes, white. A dat mi deh tell yuh. Hello. Hi. Hey, oops. Look, sorry. I never wash off all di flakes off a mi hand. Hold on, I coming. Oh my God! Look, Isilin come out of di toilet and she use. Alright, give mi some of dat. Give mi some of di gel. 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 Yo, di woman have pretty, pretty dreads wid dat colour gel. Give mi some of di, hold it. Give mi some of di gel. And it smell, give mi some more, give mi some more of di gel. It's not for your hair. And it smell good, yuh see, smell mi hair. Dogs. And it smell good, yuh see. How it smell so? Ah, yeah. Miss Immigration somebody, yeah. I want to talk to you. Yuh know seh I heard dat yuh are di one who give di black people dem di visa up to, up so, fi give it out to dem family and friend. A dat dem up deh a do. So, yuh can hook mi up wid something. Decent somebody like mi, dem nuh waan give it, yuh know. And dem give it to dem friend and dem family and don't give mi, yuh know. Girlie, which part a yuh decent? Man, mi haffi tell bout yuh mama, yuh know. Yeah, shoot mi. Shoot mi. Yeah. Yeah, you see, the truth of the matter is that the people that work at the embassy, they're trained professionals, and they have the ability to decide who is granted a visa and who's allowed to travel. Ah, yo, mi travel whole heap a time. Mi go a Mobay and mi come back. Mi go a Westmoreland and mi come back. Mi go a Negril and come. How di backside dem go know seh mi nah come back? And who dem go grant? Listen mi, a dem friend. What can I do to make you give mi? You want some curry goat? Or you want some jerk chicken? Oh, you want some ganja? Likkle beady eye boy, I am not talking to you. I'm talking to the interracial woman. Come here. Immigration. Whatever. Look. No. I know unu. From Bob Marley buss it up deh di first time, all a unu come down yah fi some. Yeah, man, your president used to smoke it. You want some? Junior have one big old dirty something round so a back one tree, so mi can pop off some limb and mek it dry and then mi give it to you. And you smoke it. Oh. So that's why on the fence at the back of the yard. Yuh know seh mi never know seh him deh deh. Yes, man. Laba Laba man down, yuh do it again. Icelyn, mi put mi foot inna mi mouth this time. Look yah now. A joke mi a run. Yuh seh yuh nuh put yuhself inna problem. Icelyn. I wasn't talking to him. I will catch you later. Yes, yes, Face. How is it? Oh, hi. Long Face, let mi down the road. And grandson a Malcolm. Icelyn. Hold on here. Icelyn, mi can beg yuh a push start, please. No. This Hey! No, no, hold on there. Hey! Hold on. Tell, hey, Face! Baby, mek I start the machine. Face! Mek I start the machine first, baby. Face! A wah fi mi this, a tell if yuh tell him mule fi shub yuh. A who yuh call mule? Inna yuh fudge box. Come out of the yard. Icelyn, go talk to the lady. Talk to the lady. Me? Leave the man alone. Go talk to the lady. Aye. Icelyn, friend her up. Sorry, sorry. Friend her up. Friend her up. Hold on there, man. Hold on, hold on, hold on. A nuh fi mi. That's my grandson. This is your grandson, Miss Thomas, yes. Icelyn, friend her up, friend her up. This here mi grandson. Jesus, I mean, what a way the boy get. Hey, how yuh get so big? Lord Jesus. Yes, Icelyn. Hold on there, hold on there. Son, son. Pull up yuh pants. Pull it up, pull it up, pull it up, pull it up, pull it up. Pull up yuh pants. My pants. He ain't pulling up his pants, rotted. Hey, a Yankee. Hey, that dead I don't even know. Icelyn. Why? If yuh can manage him, call mi. We gonna give him some liquor. Nuh seh nothing, girl. We gonna beat him soft like porridge. Nuh seh nothing. No. Mek mi get rid of yuh first. Hold on there. You have anything more to say to me, please, ma'am? Actually, yes, I have some documents for you to sign. Yuh have that what? Documents. Documents. Mek I sign dem. Mek I sign dem. Now, you're in charge of this boy for 1 year. Yuh know, 1 year. Yes. Yuh just left him fi mi wid 1 hour. Nuh worry yuhself. Okay, come here. Yeah, give mi the one mi fi sign. Right at the bottom, ma'am. Right at the bottom. All right, turn round there. Turn round, turn round. Turn round. Turn. Icelyn, mi see the Statue of Liberty pon it. All right, all right. My turn now, my turn. No, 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 no. My turn fi sign. No, girlie, no. Icelyn, yuh a go weh, yuh a go weh. Document from the United States of America. Then that's how mi waan go, mek mi sign it, mi go. It's mi grandson. Fi yuh grandson. All right. Hey, look here, mek I talk, mek I talk to her. Talk to your grandson. Yeah, no, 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 I won't talk to you before you leave. Look, you know, come here, come here, come here. Can I invite you to church this Sunday, please? Oh my God! Praise the Lord, praise the Lord. Well, you're coming to church this Sunday. Well, yes, I am a true believer in Jesus Christ, and I think that'd be a lovely experience while I'm here in Jamaica. I would love to come to church with you. Oh, why? Move! I'm gonna stab you with it. Girl! Yuh nuh see the boy waan pick up the knife? Why? Mek we get rid of the white woman first. That's Christ. Yes, and I want you to come on down to church, you see? 'Cause we have a parson coming from your country, and he's going to preach. I want you definitely to be there, all right? Okay, great. I'll definitely be there. Yes, man. Nuh worry yuhself. Look here. Yeah? But wait, hold on there. Girlie, do mi a favor, please. Yeah. Yuh can watch mi stall? Yeah. And mi a beg yuh give a eye pon mi grandson, please. Yeah? Yes. She a beg mi fi follow her down the road. Mi soon come. I seh mek mi follow her. Why yuh haffi follow her? No, I mean then, all right, yuh follow her then, no, girl. Then that yuh fi seh. A so some a we frighten fi white people when dem come down here. Icelyn, yuh see yuh? Yuh see yuh likkle beady eye boy? Alright, hold on. Eh? Hold on. Icelyn, yeah, hold on. Yuh fi talk to her, talk to him about blacks. Talk to him about blacks. Mi nuh want him mix up wid him. Look here, mek I tell yuh something, girlie, and that is a damn good point. Look here, yuh have a bredda run bout yah name Blacks. Yuh hear mi seh? Yuh see, anytime yuh see him, yuh stay far from him. Yuh hear mi seh? But where's Junior? Where is Junior? A mi bredda, a Blacks him name. Di woman seh stay far from him, else yuh nah go back fi go a foreign. And look, if yuh do dat fi mi, just talk to yuh mother up deh. 'Cause she send mi down yah fi adult sit yuh. A dat she send yuh down yah for. Yuh still standing? Yes, so. Please, I'm asking you to please. You can See him yah too? Come down. See it deh too? Oh, yeah. Call devil. Eh? Yuh mi a talk to. Hi, Celine. Cho, cho. Who yuh a call devil? Girlie, talk to it, yuh know, because girlie, talk to it, and mi get wicked, yuh know, girlie, talk to it, yuh know. Yuh hear mi seh? Cool dat, yuh know. And every Sunday yuh go, wait, baby, warm. Have I seen you here? No, someplace else, like New York or Miami. A known fact seh who? Dem tek all black people fi be di same ting. No, I don't know about that. Here, take my card. Yeah, for sure. Give me a call. Yeah, man. All right. I'll be leaving this boy in your custody, but I will see you Sunday for church, okay? Yeah, leave di boy and it gonna cost mi. All right, nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself, please. Okay, goodbye. Yeah. All right, Miss Lady, I will see you, yuh hear? And memba church. Memba church, yuh dis a tear down di whole a Blocks, church, whole a, yuh see how people stay? Eh? Hi, Celine, go on inside. I want to talk to mi bredda. Mi know, a watch di stall fi mi. I will watch, mi bredda cyaan touch nothing pon it. No, hold on, hold on, hold on. Hey! Why yuh look like yuh must dope out? Hey, look here. Go inside and deh so yuh room deh. I ain't ready to go inside. Hey, huh? Huh? I ain't ready to go inside. Oh, he ain't ready to go inside yet. Yuh not ready to go inside yet. Well, yuh go right. Him not ready to go inside yet. Yuh go. Yuh know, bredda? Eh, wah? Yuh see, tomorrow night when yuh come in, oh, wah mi fi do? Mi a cook oxtail. And mi a mek sure yuh get yuh dinner. Bredda, a wah? Yuh know seh from mama gone and mi and yuh alone? Mi know. That's why yuh want mi dead too. Mi nuh want yuh dead now, yuh mad? Oh, yuh mean that's why yuh nah cook no food? Mi a go cook now. Fi wah? Because, bredda. Wah? Di white woman. Wah do her? She a look yuh. So wah happen to dat? Mi nah look her. Bredda, if yuh nuh look at a two visa dat, one fi mi and one fi yuh. A white woman dat. But mi nuh want a white woman. But bredda, wah white have to do with it? Everything. Eh? Leave him alone. Leave him alone and let him come. Thing deh. Oops. Oh gosh, oh my, I still in. Yes, mi love. Put on the card, you know. I still in. Wah? This morning service. Shakama, shakama. Yes, Icelyn, mi seh this morning service was so nice. Yes, Icelyn, rain fall up here last night. Yes. Mi seh, Icelyn, church coming like a dance. Yeah, mi know yuh did that. Mi seh when di man string up di big old speaker box, and mi see di bwoy dem start to do di willy bounce so. Yeah. Yes, mi love. Icelyn, nothing nuh beat mi. And when dem call on di Grace Mackerel dem fi sing. Girlie, yuh mean Grace Chillers? Then a dat mi seh. Then girlie, then a Grace Chillers in up deh too? Icelyn, yuh never know. Then a which part a di service mi did deh? Which part a di service yuh did deh? Icelyn, yuh never hear di Grace Mackerel dem a sing up a di church? No, girlie man. Grandma, you were sleeping. Mi was what? You were sleeping. Yuh grand seh yuh was sleeping. Oh, and a doze mi doze off, yuh know, girlie. Oh, Icelyn, it was a wonderful service, mi love. Icelyn, yuh miss everything out a di service. Di people dem sing good, yuh see, man. Dem sing good, yuh see, Icelyn. Girlie, come mek wi go back up deh, go reverse di whole situation and do it again. No, Icelyn, mi nah go back up deh. Icelyn, mi know di song, and first and foremost, mi thief di mic up a church. Savior divine. Girlie, yuh really go a church go thief di mic? Yes, testing one, two. Oh, check, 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 check. Yes, mi love. Wi seh, Icelyn? Hey. A so di man hold di mic. Seh so. And what di girl name? Grace Jones. From di Grace Thriller. Oh. And she start to sing. Oh, shakama, shakama, shak. Hey, shankalama. Unu seh praise the Lord. Praise the Lord. So, he said, I thought number one will surely baby me. I thought I could be what I wanted to be. I thought of myself as a mighty big man. I can't even walk without you holding my hand. Oh, I can't even walk without you holding my hand. The mountain is too high, and the valley is too high. Lord, I'm down on my knees. Yes, sir, yes, sir. I learned to say, I can't even walk without you holding my hand. Shankala. Praise the Lord. Shankala. Praise the Lord. Praise Him. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes, sir. Yes, sir. Woo. Hey, Shanda, Lama, Shanda. Ayama, yama, ya, ya. Yes, sir. Isilene dem bad. If dem bad, a yuh bad nuh country, she nuh girlie. Oh gosh, I can't take it. Girlie, she bless. Me in her spirit. So nice, but my favorite song was Donnie McClurkin's Stand. Woo! Donnie who? Donnie McClurkin. Donnie McClurkin did dinner to girlie. Isilene? Eh? Donnie McClurkin was there. He was there. Oh God, and he sing the reggae version to one song. Yuh know seh, but Donnie McClurkin a do reggae now. Hello. He seh, I've got my mind made up and I won't turn back because I want some. I've got my, and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. Goodbye, world. I stay no longer with you. Goodbye, pleasures. Yes, sir. I stay no longer with you. I made up my mind to go that way the rest of my life. And then he say again, every rock mi rock up on Jesus, Jesus name so sweet. Seh every rock mi rock up on Jesus. Yes, sir. Jesus name. Emmanuel name so sweet. Seh every rock mi rock up on Jesus. Yes, sir, Isilene. Praise the Lord. Yes, Isilene. Oh, my Shankalama. Yes. Woo! Yes, Isilene. Mi tired. Oh, no, look, God. We feel the power. I see. I think I have to go down. I think I have to go down at the station now. I think I'm my hours now. Yes, yuh feel like a fanboy your face. Girlie, that was fabulous. Yes, that was man. Good. Fabulous. You can sing, girl. Yes, mi love. I practice. Yuh know seh I imitate, mi imitate dem up at church. Eh? Yes, mi love, mi a imitation. How yuh can sing so, girlie? But then, boy, mi a tell yuh, see, girlie. But anyway, I wish you young people nuh take care. Yes, face, yuh feel like Girlie, that was nice singing. I have to put up on the choir. I have to put up on the choir, but I can't make yuh go near the offering. 'Cause if yuh a thief the mic, the pastor have to look out. Galang, because every time the policeman come up here, yuh follow back a him. Might as well dem put in our uniform. I don't know weh dat, yuh know. Mi nuh. Bredda, tek up yuh mouth. Why yuh always a jump inna mi and Icelyn business? Mi and bredda and sister, now mi have to tek up for. No, mi and Icelyn a friend. A mi big friend. Alright, mek a friend give yuh money, yuh hear? Go weh. Nuh worry bout dat. Icelyn gonna give mi money. You see, the church service was nice. The singers were great. But what I really want to do while I'm here is go to those parties like Pasa Pasa. Oh, yuh happy right deh so, mi love. Yes, Icelyn. Woo! Mi love. Mi can, Icelyn. Wow. Put in yuh CD, Icelyn. Put in yuh CD. No, man, look here, look here, look here, look here. Look here. What? When sister come from church early, man. Icelyn, what time is it? What time is it? How yuh mean, what time is it? Around 7 to 8, yuh know, around going. Then Icelyn, what? From 6 o'clock, Sabbath done. Put in di tape, Icelyn. Icelyn, turn it. Yuh know something now? I am not, look here, look here. Hey, look here. Put it in, Icelyn. Dat bwoy nuh know mi bun him up inna acid yah. Icelyn, put it in. Hey, look here now. Girlie, mek I tell yuh something. Leave Icelyn Rage alone now. Let peace reign and let the Lord reign in peace in here. Icelyn, put it in. No reggae music, yuh mad. Yuh hear mi? Icelyn, what kind of CD yuh put in? How yuh mean? A one Grace Thrillers mi a put in, of course. Yuh come late. A weh dat Zutu Pek yah come from? Yuh lucky, mi did deh a Parkland a play bingo. A Sunday yuh a play bingo pon Sunday? Icelyn, see. Turn it up, Icelyn. Icelyn, go on. A raging bull. Icelyn, go on. Icelyn, Raging Bull. Icelyn, skip it. Skip it. We want Raging Bull. Yuh want what? Raging Bull. Which part di bull a go rage in yah? Icelyn, Raging Bull. No, but, no, hold on. But girl, man. Both of dem, yuh know. Mi seh stars among stars, yuh know. Mi seh Vegas. 2007, dem sick of this. It can't go no more. Mi seh what? Yuh want me now? Yuh know it's done. Same way. Yuh see? No, yuh see? A father a spite wi, yuh know, a spite him, a spite wi, yuh know. A spite him, a spite wi. Di man deh seh wi a come from church. Lord in heaven. But look at me. Are you okay? Oh, God, I'm okay. Yuh broke up, yuh know, dat mi foot cyaan bend. Yuh know why yuh a Raging Bull? Yuh know, yuh seh mi fi go bull down di road. Lord Jesus. Yuh alright? Yeah. Well, mi love, wi a go a Passa Passa, mi love. Which part? Mobile. A walk on now inna so. No, mi love. And mi go meet mi cousin down deh, Diamond, mi love. At Diamond deh a Mobile. A mi cousin, yuh know. A lie. Yuh nuh see it to wi face expression. How wi relate him? Mi cyaan laugh, Granny, mi cyaan laugh, mi cyaan laugh. I get a free drop, dem seh, yes, Granny. Alright, Icelyn. Go inside, go soak him with some warm water, mi a come. Lord, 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 yuh. She thirsty, eh? Drink some of dat drink and lef soda, yeah. No, no, no. And a so wi do it when white people come a Jamaica. When white people come a Jamaica, wi introduce dem to di best things. Step inside mi apartment, please. Icelyn, yuh what? Icelyn, come here. Oh, yuh never tell mi fi step inside. Aye, go inna yuh yard now. Go inna yuh yard, man. Come mek a passa passa inna people, everybody business. Go inna yuh yard. Daddy, yuh yard dem big like a bungalow. If yuh interested, yuh can come fi a cup a tea. Only tea mi have, di only tea. I mean, a nuh condensed milk, only tea. No, Icelyn, mi nuh want no tea. Mi want some coffee tea. Mi a come. Mi want some coffee tea. Mi bun up all mi lip wid di hot water, yuh know, and mi tell girl, seh, "Tek time, mix di likkle cup a tea." And him just, "Come, darling." Have yuhself a nice time and have a seat and siddung and enjoy Jamaica, yeah? Yes, mi love. Enjoy. Yuh eat crackers? I'm not calling you a cracker. Mi ask yuh if yuh eat crackers. Yuh like dem? Yeah, man, when yuh get dem things deh, yuh know. Yuh know, yuh get on the, hey, here's one. Hi. Good. Weh yuh a smell it fah? A crackers, it coming like donut. Up deh unu nyam donut till unu full. Out here we eat crackers. Yes. Isolyn. Oh, yuh come out and left me, Isolyn. Mi a keep having dem crackers. Isolyn, come here. What? Come here. What? Come here. How yuh a mek di woman nyam di something weh she eat? She's a cracker. It, mi just tell her seh mi a call her cracker. Oh. It we a eat cracker. Because Isolyn, yuh cyaan style her up again, yuh know, because she gon give we di visa. Give we who di visa? Me, she deh wid mi bredda. A lie, she deh wid him already? Nuh mek nobody know. Jesus, have his mercy. Yuh know, see di two a dem inna church. Hey, no wonder people watch Young and the Reckless and all dem thing deh. All dem thing deh go wid di white people every true. Hi, Miss White Lady, yuh waan play some bingo wid we? Come, go over deh so we gon play bingo. Oh, she, hey, hey, look here. I want to know what we are talking about bingo. Yes, mi love, dem play bingo. Yuh know what is bingo? Yuh know bingo? Weh di bingo bag deh? Yuh know bingo too fast. Isolyn, weh di bingo bag? Lord have his mercy. See that? No, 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 run and do di bingo bag now. Isolyn, weh, come here, weh di... Go inna mi room, go inna mi room. See, last week yuh was a pilot, and this week yuh a soldier. I don't know what yuh a do. Go and look inna di corner a mi room. Round di road a play marble. All right, mi have di bingo book. Mi have di bingo book. Mi have di bingo book. Yes, mi love. Give mi four book. No, man, tek off this off a yuh so, man. Mi, tek it off deh. Isolyn, mi a come. Yeah, man, set it up, set it up, line it up. Cracker Cecile, shoot, awa, awa. How yuh a do? Are yuh nervous so? Isolyn, yuh see yuh? Isolyn. Anybody can stick crackers and chewy, chewy crackers? Isolyn, mi a go, but mi soon come. How many cards can I have? Eh? As much as yuh want. Oh, good, good, good. Yuh know, as much as yuh kin clear, yuh know, mi nuh know seh yuh thief. Yuh have two book and mi have three book and yuh draw di whole a my book. Mek yuh seh thief, woman. But I like to have a lot of cards so I have a better chance of winning. Unu too licky licky. Chill. Isolyn. What is it, darling? Go, listen. I went, girl, I went. Everybody move. Now, what all of that for? Girlie, suppose yuh did shoot mi. Girlie, yeah. Why yuh nuh, why yuh nuh, yuh, watch out, kuya, kuya, kuya. Kuya, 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 kuya. You okay? Don't touch me, man. Hello! Get up, get up, get up, get up, get up. Brand new gun yah, Pop. Is the coast clear? Hold on, hold on, hold on, hold on. Is the road clear? Is the coast clear? No, mi love, no, mi love. Yuh down inna di lane. No coast nuh deh nowhere near yah so. Girlie, yuh nearly shoot mi inna mi face. Mi nearly shoot. Sorry. Girlie. Yes. Suppose yuh did catch mi. Why yuh nuh tell mi seh? After mi never shoot off a yuh. I wasn't shooting off anybody, man. Unu too weak. All right, come. Let go, let go fi mi, no, man. All right, Miss White, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Sit down. I'm... Where yuh come from? Sit down, sit down. Yuh never hear gunshot bust in foreign? Fool, fool woman. A Girlie bust one shot. All right, fix yuh nice here. All right, Visa Peggy, come, come. Isolyn. Girlie, come set. Lend mi di knife, lend mi di knife. Lend mi di knife. Fi do what? Fi do what, Girlie? No, no. We are doing that. I borrow knife. Isolyn, mi waan cut off somebody ear. We a look extension. Yes. Sure. Give mi di bigger bag, man. Girlie, my time fi call. Inna di I line, number 104. No, mi give up. Come on, mi give up. 104 inna bingo game, yuh mad. No, mi gone nyam crackers, mi give up. Mi tell yuh dem di Japanese bingo dem. All right, a number a 12, a 12. Mi cyaan win nothing out a dat. A 12, see 12. Number 5. Number 5, mi nuh have it. Inna di old line. Gi mi a shake, gi mi a shake a 5 back. 'Cause yuh nah call not one seed dem yah. Dat mi want. Inna di 67 line, number 4. All right. Have dat. All right, 64. No use. Lord have his mercy. I want the girl, I want the girl. Move the toilet, I see. Icelyn, mi soon come. Icelyn, put it right deh so. Icelyn, no water, Icelyn water gone. Water. Mi soon come, nuh gwaan go play, mi a come. Nuh worry yuhself, girl. Nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself. Yuh nah clog up my latrine in here today. Come, girl, in here. All right, Icelyn. Call, call. Call di bag, man. 46. Come, girl, this time mi play fi yuh and one over di line weh yuh deh pon. One over yuh deh pon. Him call 76. Right. 40. Girlie, I want yuh. Now watch, girlie, watch di bingo. 43. Yuh only one over di line. Yuh not 54. Which one? One of dem deh lighter. No, no, no. I don't know. Lord Jesus, yuh talk bout lighter, di damn light gone. Lord, Icelyn, mi can't even see. Oh, Lord Jesus. Yuh know seh a one somebody alone mi can see inna di dark yah. And a who? And a di white woman. Nuh worry yuhself. Leave her alone. Leave her. Leave her alone. Icelyn, our current gone. Lord have his mercy. Mi can't even see mi way out. Icelyn, yuh sell candle? No, mi nah no, girlie. Eh? Do mi a favor, deh, do. Run go down so now. Ask PG fi sell yuh three candle fi mi, or half dozen. A so di light a go, go from weh deh, yuh know. Don't sit up pon di wall. Mi know if yuh drop over dat deh gully deh, yuh know, and come back, and mi nuh want immigration come now, yuh come look fi we. Somebody gi mi a matches now. Somebody lend mi di matches. Gi mi, gi mi, gi mi. Come down inna di place, man. Girl, try by let dem see. Try by. Wait name. Come, darling, come, come. Name Dinamite. Kiss mi, Ross, what kind of candle? So what kind of brand dat? I said, Brad, make it, man. Listen to mi, a Dinamite can't go no more. Let mi light it. Alright. Come in, ready, ready, come on. Really? Yeah, yeah. Hey, oh, what? That's not a candle. Oh, what? It's dynamite! Make people eat fish and bread and have a nice time. No jeopardy this. And mi rich. Icelyn. Stand. Wait. How are yuh up here for? Yuh laugh it sweet, yuh. Yuh still up here clean up. Now what yuh expect mi fi do? Unu come up here, come tek dynamite and blow up mi house. None a unu never stop fi help mi. Icelyn, it's yuh wrong fi send girlie go buy candle. Yuh done know seh girlie original. Yuh lucky a nuh one JPS generator she go thief. Can't come up here and then mi woulda haffi lock up yuh and girlie. Excuse mi? Wah yuh seh, likkle while? Yuh going somewhere? No, mi nah go nowhere. Yuh want fi come out a mi house and wi a go arrest mi? Look here. I say, as a officer of the law, anywhere the law is affected, I have to be effective. Yes, and yuh sound damn defective and junk. Wah yuh seh mi do? Seh mi a punk? Yuh deaf. Why mi smell like skunk? Yuh deaf. I say, man, yuh haffi sleep pon di bunk. All right. Look yah now, come out a mi yard, yuh know, face. Come out a mi yard wid argument, yuh know. Hear mi seh, unu walk and blow up mi house. I want him haffi tell yuh one of, yuh see mi obeah man in Chang, yuh know. Yuh don't mek mi tek dat bus go down a Mandeville, yuh know. Yuh hear mi seh? All right. Icelyn, after mi get dis official looking letter fi yuh, a run yuh a run mi. Eh? Well, I know what. Face! Face! No, man, mi nah run yuh. Mi a seh if yuh want anything fi trust pon mi stall. Yuh can go and go tek it if yuh want. Weh yuh get, yuh get official letter fi mi now? Official letter. Kaka fall down. I say. What? Di letter, mi lef it down at di station. Yuh lef di letter down at di station again? Because yuh see through dem graduate mi from, dem put mi inna different uniform. Oh, yeah. Yes. Gi mi a minute, Icy. Mi don't even a ride. Don't mek di gyal girlie trouble mi mic. No, nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself. Hey, unu must think seh mi frighten fi foreign, yuh know. Yuh see foreign? Foreign a somewhere mi nah dead fi go. Nuff people a dead fi go, and when dem reach up deh, dem sorry. Yuh hear mi seh, mi nah be di sorry one. 'Cause what? Mi nuh frighten fi foreign. Oh. Letter waan come, letter waan go. Mi nuh frighten fi foreign. Dat a one ting wid mi. So whether my daughter waan send fi mi, yes or no, because mi nah go inna base. Isolin. What? Mi seh, a two a dem mi get, but hold on. Yes. Any letter yuh get, just give it to mi. Hold on, a two a dem. Christ, di whole a mi something a drop out. Hold on. Oh, yes. Yes, I see. Hold on, hold on, man, hold on, hold on. All right, talk to mi now, talk to mi now, talk to mi now. Weh yuh seh now? Yes, dat one, it a seh, oh, see dat? I feel read it. Face, Face, read it fi mi, man, read it fi mi, man. Read it fi mi, man. Come on. Nah, mi cyaan read, man, mi cyaan read, man. Dat's why yuh read it fi mi, man. Face, read it fi mi, man. Hold mi, hold mi, hold mi now. A wah, a contracts, a contracts. Aye. Read it out loud and clear now. All right. Mek di whole a di lane belly bottom dem hot dem. Read it. Hold on. It, dear Mad, what on? I see. A wah? Dem change yuh name, man. No, man, yuh a idiot. Oh, junk. Dis something seh, "Dear Madam Isolin." A so dem address mi, call mi a seniority. Oh, oh, oh. It seh yah so seh, "Dear Madam, due to your numerous visit to the embassy, you are officially," Going to foreign! You, hold on, Icy, hold on, Icy, hold on, Icy. Hold on. You are officially banned. If, Face! Face! Icy, this is a part, this is a part, Icy, this is a part, this is a part. Dem seh, if you are caught within 20 yards of the embassy, you a go jail. Mi? Face! Yeah, you. A one diggy diggy time mi ever go pon embassy, yuh know. And when mi daughter look pon mi and seh, "Mama, carry yuh papers go gi embassy, mek dem straighten it out." A one more time mi go a foreign, yuh know, yuh know why? That's why yuh see, that's why mi nah stop talk, yuh know, nowhere nuh better than yard. Memba mi tell yuh dat. Hey, I nah go nowhere. What? What? A true, yuh know. A must dem cut dat song deh fah. Cut which song? Sweet, sweet Jamaica, nah lef ya. Plant yam and banana. Well, mi glad fi mi really nah lef ya. Mi glad fi nuh lef ya. Take care. Oh. Yuh hold ya. Yuh gi mi mi letter ya. 'Cause yuh a ring idiot. What? What is it? What is it? Isolin. What? Isolin. What? It look like seh a up a fi yuh yard all nation meet up. Wah mek yuh seh so, Face? One day, a one white woman. Today, yuh have one Chinese visitor. Wah, who? Chinese. Wah Chinese? Ong Bang Chi. Yes, but a wah do yuh, man, mek yuh nuh keep still inna mi yard? Dem graduate mi from uniform to khaki, to I mean, with this damn trousers must have fool yuh. Hiya, hiya, ha! Hey, mi a Marine now, yuh know, mi a Marine. So yuh a tell mi dat fah? Mi seh, take di knife back a mi, man. Sure. See? Face! Face, shoot, shoot, Face, shoot, shoot, Face, shoot, shoot, shoot! Mi nah laugh, mi nah laugh. Mi nah laugh. Girlie! My gracious peace, a yuh dat? Girlie, a mek yuh dress up look so? Icelyn, this morning, mi child, after last night, mi almost bun down yuh stall. Yuh nuh haffi tell mi dat. Mi feel lucky, so mi get a vision. And di vision seh mi must dress Jump over a precipice. Stop, stop chat. Di vision seh mi must dress like a different nation and go up to di embassy. Well, mi dress up like a everybody else. Di only person mi never dress up like. So Icelyn, mi go up a di embassy, mi love. Hold on, Icelyn, hear da one yah. Yuh see when mi go up to di embassy? Mi go a di window. So when mi look, a one black woman did deh deh. So she fool fool. She seh, "Oh my God, a Chinese woman." She get ready fi stamp di book. Den it look like seh lunchtime come. Di woman walk weh from di window. Icelyn, dem send one real Chinese woman. Jesus. Icelyn. So she give di visa now, though? Wait now, Icelyn. Yuh see when time mi go deh, di woman seh, "A coochie." A wah who? A coochie. Den a wah a dat? Icelyn, mi nuh know. So mi seh to her, seh, "Translate." She seh, "Dat mean, how do you do?" Mi tell her seh mi did know dat. Yes. But mi did waan hear if she know dat. Well, yeah, wah yuh seh? Well, Icelyn, di woman ask mi seh, "How did I enjoy Sting?" Den yuh tell her though? Mi seh to di woman seh if she a idiot, how di boxer yuh fi get sting by bees and enjoy it? Di woman seh she a talk bout di same ting weh gwaan a Mobay every year, di Sting. So mi seh, "I, mi never know seh a dat yuh a talk." Icelyn, di Chinese woman seh, "Chichini wah wah." Den a wah a girlie, a di visa dat? Just because di woman see mi inna di Chinese outfit, she think seh mi a Chinese. So mi seh, "Excuse me." She seh, "Chichini wah wah." Again. Mi seh, "Woman, mi nuh have a chihuahua a mi yard." Christ have mercy. Only fi di hear di woman seh, "Security, take her out." And yuh nuh get di visa? No, she, before mi leave, one security man up deh tell mi seh, "Two letter come down yah, one fi yuh and one fi mi." So it is a very important letter, so that's why mi come down yah. Yes. Di mailman come yet? Ask di officer. Den Icelyn, why mi talk bout mail and all of a sudden? Girlie, yuh know mi get two letter today. Two letter? Mi get Icelyn fi her one already, and I guess this one must be fi yuh. A fi mi? Yes. Why seh, why seh? Icelyn, yuh get fi yuh? Girlie, come tek this one, man. Mi haffi go weh, yuh know. Then I want to, Icelyn, wah yuh letter seh? Tell mi wah it seh. Mek mi read mine. Mek mi pull it fi yuh. Mek mi, no, sir. Yuh don't know how to pull important letter. Mek mi pull it, no, man. A fi mi letter, yuh know. All right, open it. Open it. Yuh haffi blow up on it. Unu see seh a thief? Pull it, open it. Give mi di letter, man. Yuh tek too long fi open di blasted sitten. Open di letter. All right, a fi yuh one. Go on. Go on, read di letter. Hold on deh first. Icelyn, hold dat. Icelyn, mi will see yuh. Hold on deh first now. Icelyn, read it out fi mi. Read yuh one a letter yuhself. Look yah now, mi leave di glasses. Read it fi mi. Do. A rank, a rank wid mi? No, mi a ask yuh, do mi a beg yuh read it fi mi. Look, see Statue of Liberty right deh so. Icelyn, wah yuh letter seh, Icelyn? Talk to mi now. Read mine, read mine. Mi eye bad, yuh know, girl. No, sir, yuh eye good. Yuh a police. Yuh nuh must can read. Turn it in di right way, man, and stop spin it so read it. See it right deh so. Dear madam. Wait. So, how dem a call mi madam? After mi nuh name madam. Your paper has been processed. Mi backside, gi mi man! Ooh! Mi paper. Look, read it again. Mi paper process. Mi paper process. What that mean? What that mean? What process mean? Process mean. I saying, button up this fi mi, please. Button up right so fi mi, please. Thanks. Yuh can do it fi mi, but yuh nuh waan talk to mi. Nuh worry yuhself, girl. Nuh worry yuhself. No, sir, mi a come. Read it out, finish it. Yuh seh, what approve mean? What approve mean? No, not approve, man. A what? Process. What process mean? Process mean that it gone through the system. Mi backside, gi mi it. But it nuh approve. Read it out, finish it, finish it. Finish, do, mi a beg yuh, do. Has been processed and approved. Mi backside, gi mi it again, gi mi it again, gi mi it again. I see, Lord! What fi yuh seh? My own is approved and a process. I see, Lord! My, yuh see, unu. Girlie, eh? I say. Thank you so much for the letter. Catch you later. Yes, face. Like a long face, mi. Idiot. Eh? Idiot. The rest of the letter seh, you must carry this along with a proper ID. Then mi nuh know the rest. Yuh don't go on. Thank you. But no, thank you. Gi mi mi envelope. Gi mi mi envelope. Gi mi mi envelope. I say, Lord Jesus, yuh see. Thank you, Jesus. Girl, I'm out of the yard now. Oh, thank you, Jesus. Yuh see, unu, mi hear seh yuh went a work up here fi mi nuh get it. Galang, mi hear seh yuh go a Saint Thomas fi mi, but mi nah laugh. Icelyn, I am not laughing. Icelyn, what fi yuh seh? Dem ban mi from the visa. Icelyn, yuh bad lucky, sir. One time yuh go up deh and dem ban yuh. Mi go up deh, yuh see, as a persistent do this, yuh know. Once dem turn yuh down one time, nuh stop. And yuh will get it. Dem seh if yuh try and yuh fail, yuh try and try again. Thank Susie. Bleach up, bleach out and rub up face, Susie. Mi get it, and mi a go a foreign leave, yuh know. Look yah now, mi a go down go pack up mi clothes because guess what? Mi a go weh early inna the morning. Icelyn, mi will talk to yuh tomorrow. But yuh know one thing? Anytime mi go a foreign and mi reach inna the Connecticut, I am going over there to look for your daughter. And mi gonna tell her piece of mi mind. Yuh know seh she wicked. After all this year, she tell yuh how she a send yuh up. Just fi find out seh dem ban yuh from the embassy. Yuh lucky, mi love, and if yuh know better, the teddy bear a look fi the clothes yuh tek off a her. Icelyn, mi gonna get dressed. Mi a go a foreign tomorrow. A big sending off party. And a matter of fact, mek mi tell yuh something. Mi a send fi mi big cousin, Daima Amobia, fi come up, come keep mi party. Yuh lucky. Mi gonna pack mi clothes. All wah gwaan, that still nuh move mi, 'cause mi nuh frighten fi foreign. Foreign a one place mi nuh frighten fi go. Mi nah lef my one woman go down inna no basement go live, nah up inna no matic. Mi nuh frighten fi foreign. Oh. Yo. Weh Malcolm deh? Weh Malcolm? Weh Malcolm? Grandma. Yes! What's all the noise about? What yuh want, Malcolm? What yuh want? Just a while ago, I heard you making all that noise. Now you're looking upset. Why you looking upset? I mean, I must look upset, Malcolm, man. Mi did well waan go a foreign, yuh know. Mi seh, yuh know what, when mi waan go a foreign, Malcolm? Mi seh, imagine inna embassy write two letter, yuh know. Yuh know, pass the dirty gyal, girl, yuh go down the road and jump up with your high. Yeah. That's why I was wondering why the girl is so happy anyway. Yuh know, she's a likkle, likkle careless girl. Visa. Embassy gi har di visa, embassy ban mi. But why would the embassy Lord Jesus, have mercy, boy. Remember, there's only one time that you went to the embassy, remember? And one number time yuh mother send mi go embassy, one time, Malcolm. One time mi go up deh go face di man dem. And dem tell mi seh mi fi sit down and mi must wait, dem a go write mi. And this is what dem write and seh. Read di letter now, read di letter, if yuh think a joke mi a mek. Read di letter, read di letter, Malcolm. Mi seh, likkle more, mi think mi gone pon Air Jamaica go eat food. Lord Jesus, my life sad, boy. Girlie. Eh? Weh yuh call girlie name for? No, Grandma, look right here. This Look, weh yuh call her name to mi up here, man? Mi nuh like di gyal, mi don't like her. I see. I mek yuh can mek nice, sir. Young man, mi hear yuh seh something like bout letter wrong and yuh know long mi a come, but yuh waan talk bout what chatty chatty dice. What a woman fi complain? Your presence is not needed right now in our face. Yo, why are you in my grandma yard again? Because it's here seh mi belong. It's what? Son, can't you see my grandma's sad right now? You just up in her face. All right, I see. Hush, hush. Where's the empty letter? Mek mi see. Yuh mek mi see. 'Cause look a boy damn dunce. Oh, move on, yuh son of a black man. Move on. All yuh have to do is di pay wrong. Mek mi see yuh letter, man. Mek mi see it, man. Yuh nuh read di letter already? See it now, Isolin, madam. Which part yuh see this seh Isolin Thomas? Which part? Eh? Which part? I did not say the letter said Isolin Thomas. I said the letter said Girlie. See right there, nobody but me. Girlie. Dem nuh tell yuh seh Isolin deh pon it? That's Girlie. Dem nuh tell yuh seh Isolin Thomas deh? Dear Madam Isolin Thomas. Girlie's the one that got banned from the embassy, Grandma. Look at it, right there. Girlie's the one that got banned. Oh, it seh seh fi true, see it deh. I mek I ask yuh one question. How yuh reach inna di force? Eh? Hey, so hold on, hold on, hold on, hold on. So that means that if this is the Isolin Thomas. No, this one is for Girlie. No, mi. Isolin, madam. Girlie, see that Girlie, nobody but me. Raatid cup a chew. That one a this a letter fi Girlie then. So, hey, that gyal, but what it, oh. That gyal deh come from one bad breed kind of family, see, man. I don't know how people really tolerate that gyal, yuh know, trust me. Hey! For woman, eh? A who yuh a call seh come from bad breed kind of family? Mek mi tell yuh something, yuh know why? Mi seh mi bad from mi born. A that's why mi gwaan so. Isolin, go weh yuh can chat to mi. Oh. Charlie, mi never really a talk yuh out here now. Set mi a set up mi place and that mi deh a do. Yuh a set up? Yeah, man, mi a set up my place. Isolin, yuh a set up? Yes. Mi have something fi tell yuh, Isolin. Then tell mi now. Mi print up some flyers. Print up flyers fi do what? Because mi a keep one going away party. Oh, which part? Up inna yuh yard. Up inna my yard? Yes, Isolin. Girlie, you're free to do anything you want to do, girlie. Then mi nuh know that. And that's why mi go print up di flyers dem, mi love. Oh, yuh print di flyers already? Long time. Oh, so yuh did have it in mind, so yuh keep it yah so then? Isolin, mi done gi it out up on di road already. Okay. Just fi keep di big. Isolin, mi can ask yuh something? Ask mi now. Can yuh lend mi some things off a yuh stall? Girlie, mek I tell yuh weh I go do fi yuh now. Hear what? Yuh see like how yuh, and the like how yuh soon gone, well, tell yuh weh yuh do, yuh just tek di whole a di stall. Yuh nuh haffi pay mi back fi nothing, yuh know. Mi nuh haffi pay yuh back? No, girlie, yuh nuh haffi pay mi back fi nothing. Yuh see it? Unu see, unu? Yuh nuh haffi pay mi back fi nothing, girlie. Isolin, mek mi go right at it, mek mi go right over di wall. Yuh see yuh black, red, duffo duffo gyal. Yuh seh yuh awful. Yuh know seh a yuh unu put mi up against Isolin, but I see Isolin a gi mi a stall fi go a foreign. Isolin, mi good friend. Isolin, you's a nice person to mi, yuh know. And that's why mi go a foreign, you're the first person mi a send for. Oh, so yuh keep send off party fi go a foreign? Yes, Isolin, mek mi fix up yuh clothes now, Isolin, man. Fix it fi mi now, fix it fi mi. Isolin, yuh bra waan fix. Thank you, girlie, thank you. But mek mi seh something. Yuh seh yuh keep send off party fi go a foreign. Yes. Oh, which part that the foreign deh? What? What yuh seh, Isolin? Yeah. No, mi a seh. Mi a seh, yuh seh yuh a go a foreign. Yes. So mi a ask yuh which part di foreign deh. I still need di people dem outside, dem can come in. If dem can come in, burn down di place, girl. Let mi go look fi dem, let mi go look fi dem. Hold on, Icelin. Hold on deh first. Mi haffi go talk to yuh. Yuh nuh see di policeman yet? Which one a dem? Oh, yuh mean di fool? Officer Longface. Yeah, him soon come and watch nuh face. Because a him supposed to carry mi go a airport, yuh know. Oh. Wait, Icelin, party nuh start yet and him drunk already. Mi nuh busy no party. How yuh mean yuh busy party? A my party. Yeah, man. A nuh drunk him drunk, a ginger beer him a drink. Election come and gone already. And Bruce Lee win. Bruce Lee. Bruce Lee. Patricia Smith a go back fi a recount. Patricia Smith a go back fi a recount. And your party, all right? All right, man. Jeez, come sit down, take a seat. Icelin, yuh got any, hold on, mi go, as mi go get dem come. Do the thing, Icelin, do the thing. Do the thing, girl. I'm at a fist in your mouth, yuh know. Don't come up beside me, yuh know. Oh, unu come, man, unu come. Come a di party, unu roll out, Lord have His mercy. What is this? Oh, unu come over, put down your gun. No violent up here, no violent up here. A my party. A my party. And we gonna sing if unu want to. And unu turn up, man. Come. Unu come a mi party. Unu come. Come a mi party. Unu go weh deh so. Icelin, play di big CD yuh have. Old people a do di dance and it, mi a tell yuh. A who dem a ramp with? Yes. All right. Ravers, clavers. Yeah. Bling blingers. Yeah. Timeless. Yeah. Sample six, all dancers. Everybody start take for yourself. Follow the rhythm and take for yourself. Sing with it and take for yourself. Hey, cut the music. Icelin, turn it down, turn it down, turn it down, turn it down. Hold on, watch mi big friend. Aye. What's up? Look now. Yuh nuh haffi bother give mi di visa, yuh love. Mi get it this morning inna di mail. So, when yuh a leave, mi a leave wid yuh. Mi get one letter, two letter come, one fi mi and one fi Icelin. Icelin get turned down. And him grudge mi, yuh see. Look now, Icelin, look pon her. Yuh know seh a mi carry her down a Arcade and mek she pick out this. Now di gyal start dress like a Jamaican. She don't wear di immigration suit no more. Give mi a five. Icelin, yuh waan dance? Do yuh memba wah mi teach yuh? Yuh sure yuh memba? Loose out di air, mi love. Let it out, let it out, let it out. Right. Oh, Icelin, turn di music on. Icelin, mi waan artwork. Give mi di bag, give mi di bag, give mi di bag. Give mi di bag. Turn it up. Beat ya now. Yes. Hi. Can yuh imagine? Yuh go do di Icelin, run di track again. Hold on, step aside, mi love. A my turn now. Run di track. A open at a ball and Turn it up, turn it up. Hot one. Hot one. Keep up. Hot one. Hold on. No, sir. Mi cyaan bother wid dat at all. Look yah now. Hey, hold on. Jimmy! Jimmy, oi! Unu see mi boxer and mi cousin out there. Come in, mi cousin. Come in, mi big cousin. Come in, come in, Daima. Come in, mi love. Take off di hat. See deh, meet mi cousin from Montego Bay and tell dem yuh name. Run di track, I, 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 I. And mek up yuh face, mi love. Mek up yuh face. Run up the back. Come back, come back, man, come. Lord Jesus. Come. Come, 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 come. Lord, run it again, run it again. A mi cousin, mi love. Yeah, mi a pull yuh up. Run it again. Yes, mi a pull yuh up, mi a pull yuh up, mi a pull yuh up, mi a pull yuh up. All right, mi love. Mek mi come. Look. What happen? Hot one. Hot one. Hot one. Keep up. Hot one. Hot one, hot one, hot one. All right then. Hey! Mi cousin, I nuh know which part yuh do yuh hair, yuh know. But if a mi like yuh, mi go back and sue di people dem. Tell dem next time fi glue it on. Tell, all right, everybody come to a sudden stop. Mi have an important announcement fi mek. Mi seh, di reason why some a unu, like all a unu, from off a di gully bank come up here, is just because I am leaving early into di morning. Look here now. Mi have a letter. Mi did gi yuh back mi letter? Gi mi di letter weh mi gi yuh. Gi mi letter. Are you okay? Oh, go to seat here. I was gonna look. Weh yuh deh though? I go fi mi bredda gun. Gi mi letter. Thank you, sir. Thank you. This letter was sent to me from immigration. Now, mi can seh di word very good. And in this letter, I would like somebody to read it out and tell me what going on. Read it to me. Our father, read it first. Dear Miss Iselin Thomas. How I do her? Look, mi love, yuh nuh laugh, 'cause mi nuh know why yuh a laugh. Yuh never know seh Fargo dunce. Fargo mix up "Dear Madam." Yuh nuh name Madam. And mi dem call Madam, and dat weh dem call decent somebody like a mi. Madam. And yuh shouldn't, mi shouldn't give yuh. Read it fi mi, are yuh? Read it fi mi again. Girlie, eh? Di last time mi read letter up yah, unu almost kill mi. But yuh can't read it fi mi? No. Move. Aye, Miss White Lady, read this fi mi, please. Read, 'cause she bright and she give dem visa. Dear Miss Iselin. Yuh know seh, if somebody did tell mi, I would never believe it. I never know seh dem have dunce white people too. Yuh dunce like a bat. Mi nuh know how yuh get it inna di immigration place fi work. Aye, likkle Yankee boy, read this to mi now. Aye, Yankee boy, read this to mi. And I ain't Yankee. Whatever a foreign yuh come from, yuh a Yankee. Read it out loud, mek everybody hear. Oh, Grandma, this is your letter. This is What? Man, yuh mek di herring fi dem throat deh. Hey! Gi mi di letter. I seh, a my letter. Yes, yes, yes. I did your letter when you have it, but it was addressed to me. Girlie, this is your letter. Good. Back yuh geet dem. Well, so, if dat a fi yuh and dis a fi mi, dat simple mean seh dem come from di same place, so dem nuh read di same way. Weh yuh want? I'm gonna read you your letter. Huh? I'm gonna read you your letter. Okay, read mi my letter, mi love. All of a sudden yuh get bright. Read it, 'cause it, so Iselin, a dat weh yuh vex up wid mi so? Mi never vex wid mi, vex wid yuh. Dear Miss Girlie, nobody but me. That's my name, that's my name. Read it out, mi love, read it out, tell everybody. Tell everybody. Mi a go weh tomorrow. You are hereby notified that you are permanently banned from the Office of the Immigration. Lord! Thank you, mi love. Lord, Elizabeth. Unu know what, unu know what, unu come out a Icelin yard. Every last one a unu come out a Icelin yard. Weh di gun? Lend mi yuh gun. I can run out unu. Come out a Icelin. A weh, girl? A weh yuh a go? How yuh mean, a weh mi a go? Icelin, yuh look like yuh a go fi farm work. Daddy! Daddy! Baby, mi. Icelin, yuh a go weh? Daddy! Yeah. I tell yuh di truth, yuh see. Yeah. Yuh know how long mi waan go a foreign. Yuh didn't know seh mi waan board di plane before yuh. Icelin. Eh? It look like seh a people like a unu go, yuh know. Anybody who nah fuss wid demself fi go a foreign, a dem always go first. Aye! So mi used to holla and tell yuh seh mi nuh waan go a foreign. Yeah. A go mi waan go a foreign, yuh done deh. Yuh done deh, nuh listen to mi, darling. Icelin! Wah? Icelin, turn round, pull down yuh dress. Pull it down fi mi, darling, pull it down fi mi. Icelin. Fix it fi mi, darling. Icelin, den yuh nuh hot inna dis, Icelin. Eh? No! Darling, darling, trust mi. Yuh body must white when yuh go a foreign and yuh face. Icelin, yuh nah suffocated inna dat? No, girlie, mi alright, man. A so mi daughter send down di clothes dem and seh mi fi dress. Why? She seh up deh well cold. Up deh cold? Wah yuh mean? No, Icelin, go a Connecticut, it nuh cold. Oh! Dem seh Connecticut inna di January, February, yeah, it feel just like Jamaica, warm and nice. Go up deh, mi love. Alright, girlie, so. Yuh see yuh likkle red woman. Yuh see, I come here. Yuh still a talk to mi brother? Fi real? Talk to him. Wow. Yuh know seh mi never know seh a pocketbook dat. I left my pocketbook at the party last night. Don't worry, I had it on the lockdown for you. A so mi daughter seh mi must talk. Give me faith, oh Jah, I pray, oh Lord, to face another day. Oh, Lord, give me strength to face another day. Carry on life's road, carry on my load. Give me strength, oh Jah, to carry. Mi a beg yuh. Oh, my Lord. Lord, send somebody come. Woman, weh yuh want inna mi life? Yuh tek everybody from mi. Yuh tek mi friend. Yuh tek mi brother. Yuh tek di police. Yuh tek everybody. What else yuh want? Girlie. Leave mi alone. Call mi name. Don't call mi name. Yuh is a wicked. Yuh is a wicked. If I did know, I wouldn't give yuh no ganja fi smoke down here. If I did know, if I did know seh a so yuh turn, I wouldn't teach yuh fi dirty wine and do di pasa pasa, dawg. After everything mi do fi yuh, see weh yuh turn round. Come out a mi life, old witch. Girlie. Old white witch of Rose Hall, come out, nuh talk to mi, oh, Lord have His mercy. A wah mi a go do? A wah mi a go do? Girlie. Yes, what? I left someone. Yuh left someone, everybody nuh gone. What else yuh want? So we deh a party, mi nuh see no man. Yeah, man. I left you, girlie. Yuh left who? Yuh left who? Me? Girlie, Oh, Jesus. I have something for you. Oh, God. Oh, Jesus. Oh, God. Girlie. Oh, Jesus. This is your visa. Oh, my God. I've had it for you for a long time, but your brother told me don't tell anyone because you talk too much and you were going to tell everyone. I mean, since the first day I came here, I mean, you haven't been that nice to me, but I really like you, girlie, and I really, I mean, you looked out for me this whole year, and I couldn't leave without you. Girlie, here's your visa. Girlie, it's real. And this is your plane ticket. And Oh, girlie, hold on, hold on. You have to hurry up, girlie, because we're late. Oh, Lord, look, look. See it yah. Di Air Jamaica deh pon it. Lord, slip in of him. Oh, Lord. Wait. Darling, everything's good, but you need to hurry up. Yeah, let me see mi name. Girly, nobody but me. You're good. Miss, mi nuh, no disrespect. Girly. The last time unu fool mi up. No, girly. No. Oh gosh. Thank you. Wait, let mi see it again. Yeah. Weh mi picture deh? Girly. Hold on, man, hold on. Hold it back, mi waan mek sure fi mi, mi waan mek sure. Girly. Hold on, den mi soon come. Mi a go find out something. Hold on. Girly. Mi go ask Susie. Hold on, mi nah go weh wi do here. Girly, hurry up, girly. Mi soon come. Mi soon come. Look here. Tell mi, a mi name this? Tell mi truth. Mi know where yuh live. I know where yuh live, yuh know. Tell mi, a mi name this? Yes, it's your name. A my name? Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, God. Oh, God, thank you. Okay, okay, girly. Oh, you're nice. Thank you. A mi name this? Girly, we need to hurry up, girly. Look, see mi name here. Look, mi a go a foreign, and mi a go mek the best use of it. Yuh see, when mi go out deh, mi a go a school. Oh, God, thank you. That's why nobody nuh fi talk bout people. Yuh know, mi sorry, yuh know. Yuh see, all dem whole heap a name when mi call yuh. I'm sorry. So sorry. Mi own passport. Okay, so I'm gonna see you outside. How unu get this? Everyone's waiting, girly. Let mi go on, mi a come. Girly. Go on. Mi soon come. Girly. Yes, go on. Mi nah tell nobody. Don't say nothing, girly. Mi nah tell nobody. I'll be outside, girly. Yes. Hurry up. Mi a come. Oh, Lord. Tell dem fi wait fi mi top the plane, top it. Lord, see it deh. And see ticket, yeah. Air Jamaica. Flying to new heights. Oh gosh, look here now. Rotten teeth Jennifer. Bumpy, bumpy face Jennifer. Yuh look like somebody get electrocuted. Look how yuh hair dem inna yuh head tan up. Mi get mi visa, mi love. Mi a lef yuh.